Simandalahi Siaga. Jadi sidohonon nami di hamu amangboru nami, sehat-sehat ma tutu di hamu amangboru nami, apalagi di amangboru nami Bapak si Rizky, lam tu sehatna ma tutu hamu amangboru. Di ulaon las ni roha apala di tingki on sian hami tulang rorobotmu. Anggiat ma tutu Amanta Debata na marninga basa i lam ditumpahi ma tutu pamatang ni amangboru nami. I ma tutu raja nami. Lam tu sehatna ma tutu joloan ni ari, apalagi ma di tingki on di parmuli ni pahompu nami i ma si Rizky. Anggiat ma tutu di ulaon las ni roha apala di tingki on, lam ganjang ma tutu umurmu amangboru songon i namboru nami. I ma tutu raja. Jadi songon hata ni situatua ma dohonon nami, andor haduka ma inna togutogu ni horbo, andor haliti ma inna togutogu ni lombu. Sehat saur matua ma tutu amangboru nami. Paihutihut pahompu, sahat ma tutu marnini, sahat ma tutu marnono. Ima tutu raja nami. Jadi i do tutu di hamu pengantin baru. Nangkaning tutu, nunga taodorhon tutu hamu pahompu nami tu bagas joro ni Tuhan i, dipasupasu marhite naposona. Antong nunga saonari nga sada be hamu pribadi lepas pribadi. Antong sada ma hamu di na mangalugahon rumah tangga na baru. Songon hata ni natuatua ma dohonon nami, dangka ni arirang ma peak di tonga ni onan. Dagingmuna ma so marsirang, tondimuna marsigomgoman. Ima tutu. Jadi dohonon nami ma songon hata ni natuatua. Tubu ma inna halosi di dolok ni Pintu Batu. Tulang rorobotmuna i mangulosi, alai Tuhanta ma tutu. Ima tutu. Boti ma hata sian hami tulang rorobotmu. Mauliate ma, gabe. Songon i ma sian tulang rorobot. Terima kasih. Parlobi hita mangatahon terima kasih banggal hubani Tuhan. Halani ibere do panorang na jenges. Sonai ge hasadaon boi mardalan horjanta on i bagas na dear. Ya, aku di sini, Nang, tulangmu yang datang dari kampung. Kenal-kenal kau sama tulang ya, Nang, ya. Baik-baik rumah tangga kalian ya, Nang. Jadi rumah tangga yang berbahagialah kalian ya, Nang. Kalau ada waktu kalian, cuti kalian panjang, datang kalian ke kampung ya, Nang. Sonai ge hubani nasiam lae nami Simanjorang. Malas uhur das tona nasiam huban nami ronsi huhuta. Ai ma tongon. Jadi, harapan nami pe hubani nasiam, sehat sayur matua nasiam. Tarlobi hubani laengku Jesben. Malas uhur lae, ma marjabu panogolan nami on. Sai ham pe ro sehatna ma ham da lae. Jumpa hamalumon ma ham da lae. Sehat-sehat, sonai ge dohot boto. Jadi pesanku hubani nasiam laengku. Tarlobi hubani botongku dua nasiam i Jon, sonai ge hubani panogolanku si Aron. Ai ma tongon. Ulang pitah porlu nasiam itonahon nasiam bapa on i Jon da. Tangi nasiam atik dia adong horja i jabu ni bapa on, mintor sihak nasiam mantai horja bapa on. Hape lang pala huboto ganjang marhata, sonai ma ase itambai bapak, bapak, bapak. Parjolo sahali tung ina ma tama na tadok mauliate tu Amanta Pardenggan Basa na mangalehon tingki na sangat na sun denggan. Asi ma roha ni Tuhan, sai dijalo ma tangiangta saluhut. Tarlumobi ma tulang ni pahompu nami. Di hamuna dua pengantin, selamat berbahagia pahompu nami. Asi roha ni Tuhan, dijalo tangiangmu, tarlumobi tangiang nami saluhutna angka natuatuamuna. Songon sada hata huboan sian Saribu Dolok ate, asa tanda bere ni Girsang bapa da anang da. Anggo i Simalungun dihatahon, konas Purbatua ninna iboan hu Kabanjahe. Malo-malo ma ho marsimatua pahompu, asa unang hatop dipajae ate pahompu da. Ingot, ingot poda ni bapa dohot inang, songon i nang natuatua saluhutna. Jadi mangkela nami, mangkela. Gabe tulang, gabe tulang. Malas uhur nian ma pala ho boru. Jadi anggo ihatahon nian anak do tungkot, tapi boru pe boru do tungkot. Ai somal do anggo sonari ho partubu boru, pambahenan ho ma songon pambahenan ni anak mangkela. Asa diboto hamu. Jadi hanjongku lobi nari on, ro sehat nama hamu mangkela. Songon i namboru nami. Malo-malo ma hamu, sabar hamu manganjuhut mangkela nami on namboru. Songon dia baen, songon i do sidera sonari on sijaloonta. Jadi songon i ma na boi pasahat hami sian tulang Girsang, mauliate ma di hita saluhutna. Mauliate tulang. Songon i, songon i. Malas uhur bani parjumpahanta bani panorang on. Jadi parlobe hita mangkatahon tarima kasih banggal hubani Tuhan. Ibere hita kesehatan, ibere hita gogo. Boi nangkin boru nami dohot hela nami manjalo pamasumasuon humbani Tuhan marhitehon ni tangan Bapak Pandita. Jadi pengarapanku inang, apa yang dibilang, apa yang dikatakan pendeta, firman Tuhan untuk pegangan rumah tangga kalian, itu menjadi bekal dalam rumah tangga. Pertama, inang, kamu sudah dapat sertifikat berumah tangga. Di dalam sertifikat harus banyak ujian. Harus tahan mental ya, inang. Iya, ai ma tongon tulang. Tengok bapak sama mama. Jangan sudah berumah tangga, lupa kau sama bapak sama mama ya, inang. Tetap komunikasi sama bapak. Saat ini kayak mana lah, bapak dalam kurang, keadaan kesehatannya berkurang. Jadi mudah-mudahan mulai hari ini bapak kita diberkati Tuhan. Apa yang dipakai obatnya, bapak kita, bapakmu nanti sehat-sehat. Jadi hubani nasiam pe angkang marga Simanjorang, kakak terlebih, terima kasih kita ucapkan kepada Tuhan karena hari ini berkat kuasa-Nya kita mengadakan adat pesta boru kita hari ini. Jadi kami kakak datang hanya beberapa orang dari kampung. Hanya dalam sukacita kita bertemu hari ini. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Hari ke depannya tetap kita dalam keadaan sehat. Terima kasih. Huta Debata siala denggan ni basana, boi hita di sadari on, i ma berkumpul keluarga besar, Pajonok tulang asa tarbege. Dohot keluarga besar Simanjorang. Cek. Jago do ra tulang on. Alai jonok ma baen tulang. Parjolo, tudokkon hami ma jo hata tu lae nami, lae nami Simanjorang, lae. Dung huida nangkiningan ho inda, dohot do hami merasa hansitan. Jadi disi lae, sai anggiat ma Tuhanta mangalehon hasehaton di ho. Sai dipasupasu Debata ma ubat na niallangmu. Sai malum ma sahitmu na so pamotoon. Songon hata ni na matua ma hudok. Tanggo do hariara molo diparlilitlilitkon. Sai malum ma sahit ni lae. Sai tongka ma pasahiton. Songon i ma laengku. Songon i nang tu itongku, nang keluarga Situmorang. Songon i nama ulina dohot dengganna, sangkap ni rohamuna sahat do dibaen Debata. I ma buktina na terjadi bere niba on nunga manjalo pasupasu sian joro ni Tuhan i. Jadi hamu ala ni na marsipaolooloan do hamuna, jala diidohi Tuhan asa boi dibaen hamu songon on. Jadi songon hata ni umpasa ma hudok. Balintang ma inna pagabe, bahulbahul pansalongan. Arimu ma gabe Situmorang, keluarga besar Situmorang do. Emma tutu. Ala olo hamu marsipaolooloan. Jadi, na dipantikkon ma inna hujur di topi ni tapian. Tu dia pe hamu laho, sai dapotan ma pansarian. Emma tutu. Andor hadungka ma inna tali ni lombu, andor hatiti tali ni horbo. pempeng saurmatua hamu sude angka amangborungku. Patogutogu pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na mardonok. Emma tutu. Songon i ma muse tu berengku. Hamu bere, kalian tadi sudah dapat pemberkatan dari Tuhan. Jadi kalian bukan lagi dua, tapi sudah satu, satu keluarga. Jadi kiranya bereku, ingatlah akan kata Tuhan tadi, yang mana manusia yang telah dijodohkan oleh Tuhan tidak boleh diceraikan oleh manusia. Itulah tadi intinya yang saya dengar tadi, khotbah dari Bapak Pendeta kita. Jadi, ini pun. Singkop i tulang ma, singkop i tulang ma tulang. Singkop i tulang ma. Dua tulang. I do, olo. Jadi lupa saya jadinya. Olo tulang, olo tulang. Jadi kiranya, seperti kata umpasa saya mengatakan, tubu ma inna hariara di holang-holang ni huta. Tubu anak dohot boru ma hamu na marsangap na martua dohot donganmuna. Emma tutu, i do. Jadi dengke ni Sale-sale, dengke ni Simamora. Tung di dia pe hamu, sehat on ma mamora. Emma tutu tulang. Jadi songon i ma hata sian ahu. Mauliate ma. Opat do ibotom kan? Olo na tulang. Ndang ro sada nai, ndang boi ro, alai mangkirim do halak i. Dohot Bapa Uda Mandalahi, tong do mangkirim. Dohot Sioloan sian Kalimantan, Silindung, dohot apa, si Agus. Dison do, ro do kirimanna da, eda da. Ate Rizky. Nah, songon i ma hata sian ahu, mauliate ma. Olo na tulang. Pasingkop ma ate. Singkop i raja i ma, tulang nami ma. Jadi mauliate ma di hamu amangboru nami Simanjorang. Nunga tung mansai ganjang ni angka hata i. Alai on ma hami hula-hula marga Simarmata. Gabe tulang. Di na laho pasahat ulos sitanggo rambu. Ulos na ganjang. Anggo hami nian mandokkon asi ma roha ni Debata. Ganjang ma barita gabe, barita horas. I ma tutu nami tulang. Apalagi iberengku, sai hatop ma nian ililitan torna. Amin. Olo tulang. Alani on di hamu pamoruon nami Simanjorang. Las do roha nami di bagasan sadari on. Tarida ma tutu dison di bagasan hasadaon ni rohamuna. Songon hata ni situatua na mandok, silamlam uruk-uruk, silamlam aek Toba. Dakdanak tutu ndang adong na marungut-ungut, na magodang, na matua, sude marlas ni roha. I do tutu tulang. I do, i do tulang, i do tulang. Alani amang, di bagasan sadari on, i ma las ni rohanta, i pamujionta i Amanta Debata na martua i. Tadok ma mauliate, hupardenggan basa i, ala dilehon do muse do angka ari na tiur di hita. Sonang so haribo-riboan, jala di bagasan las ni roha. Alani di hamu pengantin, selamat berbahagia ma, ate. Olo tulang. Di hamu na dua. Sipaingoton nami, sada ma hamu. Na dua gabe sada ate. Olo tulang. Artina, sada ma hamu. I angka na mangkaholongi natuatuamuna. Alai unang gabe holan sabalik. Hape holan simatuam dihargai ho. Hape bapa ndang dihargai ho. Molo boi ingkon dos do tuhukna. Molo boi pangidoan nami. Helana ma manghargai simatuana, bere nami ma manghargai simatuana Situmorang. Olo tulang. Olo tulang, ninna ma tong boruku. Songon hata ni Debata na jinalomuna i. Dipasada Debata do hamu marhitehite naposona i. Dipasada Tuhan i do hamu nangkin. Ai didokkon do hatana i, na so jadi sirang hamu, ia so sirang ni hamatean. I ma janji na nijalomu nangkin sian adopan ni Debata. Alani biar ma hamu. Mabiar ma hamu mida Jahowa. Jala mabiar ma hamu mamereng natorasmuna, pasangap ma natorasmon antara kedua belah pihak. Asa dapotan pasupasu na sumurung hamu sian Amanta Debata. I do pasupasu na umdenggan, na uli basa sian adopan ni Debata. Molo ipasangap hamu natorasmu, martua ma hamu. Leleng ma hamu mangolu di tano na nilean ni Jahowa di hamu. Gok ma pasupasu jaloonmu. Pasahaton ni Debata ma angka ondeng tu hamu. Ia hata ondeng i godang do lapatanna. Pasupasu parnianakhonon. Pasupasu dohot paradongan. Pasupasu di hagabeon. Sude ma jaloonmu. Molo biar mida Jahowa hamu, jala mabiar hamu mamereng natorasmuna di antara kedua belah pihak. Alani, hargai hamuna ma natorasmuna, natuatuamuna, asa martua hamu, dapotan pasupasu hamu sian Jahowa Debata Hatuaonta i. Songon i ma hatanami sian Simarmata, sai jalo hamu ma pasupasu sian Amanta Debata. Anggiat dipasupasu hamu marhitehite parnianakhonon, marhitehite dohot angka arta. Olo tulang. Singkop i tulang ma. Jadi songon hata ni situatua na masidohononnami. Aek ni Deang Nangka lambok baen paridian. Hudia hamu mangalangka, husi ma dapotan parsarian. Emma tutu tulang. Asa sahat ma solu sahat tu pahompu ni Tigaras. Dipasahat hami ulos sitanggo rambu. Sahat ma hamu gabe, sahat ma tu parhorasan. Emma tutu.